maliklikan ti apa, no ammom ti makikaruba. Ni, trak mo't ginagsardang iti batog ti bali apapaabangan ni Tata Insyong. Adda nga tamanan ti kabarbaro nga agabang iti papaabangan na. Nelia ba kay? Anyat sirip-siripom di tatawa ya. Ay, Kaloy, kitaam na adda nagsardang atrak iti batog ti papaabangan ni Tata Insyong. Ni, huwag nagpaiso. Sa nga pamilya mo't itataagabang itayan ni Tata Insyong bakit? Sigurado day Tata ne, adda duwang ubing akakadwada lakay. Gusto mo't kidya no adamanin agabang dita. Tapno damot kadwa ni Tata. Makainanamot laangin da tao. Enton bigatan nga isimpa tayo ti dadduma. Asaan pa'y ana isimpa nga alikaman dito imakaran tayo, Lino? Nay, apay anagsan na ay ka itinaunag ngay. Ay na. Sapay la kuma, taday tuyen ti maudi Marta. Maudi nga. Maudi ayakar tayo Sapay la kumata saan tayton nga umakar pa iti pagnaadan. Nagrigat ti akar nga akar. Ay apaw, nagado nga ammom. Anya kumamot ti pagrigatan na ngay. Ni. Apay Marta. Saan ka kadi mabanbanog nga akar? Daytay kumapumirmi tayo meten aditoy. Tapno agulimak meten ti panagbiag tayo. Maturog ka kiting. Tamasa pa nga isimpata dagiti saan tapay anayornos inton bigat. Kayo gayam ti kabarbaro nga akar iti papaabangan ni Tata Insyong. Wen kapsat, nagkapu kami man dita kabangibang a barangay. Kasta gayam. Naimbag ata naranaan nyo abakanti ti papaabangan ni Tata Insyong. Saan kayo nga imadayo unay? Pudno day ta kapsat. Marigatan ko man dagiti anak mi anapan nagadal no adayo tinasarakan mi apagabangan. Kan oras siyak, marigatan ako man na sumurak iti trabahok. Naimbaglaki din ta asidag ti pagtrabahwak. Kasta gayam. Ay welcome kayo dito yung lugar may, Kabsat Linaw. Agyaman na Kabsat Kaloy. Sapay la kumata dituyen at talaga ti pagnaadan mi iti mabayag. Kanayon kami latan nga umakar iti pagnaadan. Ni, apay ngamin. Ay ko amumuten. Agduduma ti rason. Sa bagay matkit di Ayaw man niya harot. Kastala ti biag Linaw. Sana balay, mamatiak nagbayag kayo dito lugar may. Tanaragsak dito ken nasaya at dagiti kaaruba. Diyose, tinaganday tagnanaed iti sangot ti solar nga ayan tayaw, balasang kaw. Dagiti agasawa akaloy kanilyamay, ti kaaruba tayo dita bangir a solar. Nasingpet dagita akakalugaran tayo ditaw. Nasaya at mat ano nasingpet da. Jakla kayak ti makikakaaruba iti chismos Ay, kagurgurak dagiti kakasta kaaruba. Malas iti panagbiag dagiti chismos Dagiti man nakiapa akakaaruba. Iso akagurak dagiti kakasta tao. Lakay, kumustamat nga dagiti kabarbaro akaaruba tayo? Di pa nakisarsaritak ken ni Linaw. Makuna ka nasaya at datat tao. Ay kat nasaya at mangarod ano kasta Kaloy. Tilang nadlaw ko. Kasla na atap di asawa na. Anyat kat mo sawan lakay. Di man lang amin imisam idinakita ng agsarsarita kami ken ni Linong asawa na. Anya? Nalabit saan pa anairwam. Iso akas jay. Kakakardamot lang amin dito lugar tayo. Ay, Apa nagsunay kay tinaunag nilya? Ay, amkak lang amin. Nga amangan no nariribok kit dingot dagiti kabarbaro akaruba tayo. Ni, wag ko na amoy. Nakasaritak ngamin itay ni Josie. Ti karuba nga aday ti sango ti balay apapaabangan ni Tata Insyong? Wen Kaloy. Nasa una kanyak, anaamuan na namin ano kanon nga imakar dagiti kabarbaro akaruba tayo. Pampanunutak. No nasingpet, kan nauli magda akaruba. Apay nga akar da nga akar iti pagabangan. Nasa umot kanyak ni Lino dayta. Agoray ka man nilya. Anya ti kahit mo asawan? Ay nakaloy, adda pagsasao, ako nana. Maliklikan ti apa, no ammom ti makikaruba.
Nelia. Kat dayta timang burburibur ita kanyak lakay. Gustuan ti jar dagiti agindag ditoy, Lino. Ha? Kunamlan asino daan nababak na. Kat kapadpada tayo matla ida mangurkuranges. Aday ta kamanen, Marta. Pangaasim ko nga, nabanog akon nga akar ko nakmanen. Ay na, mabalin ka di Lino. Saan man atila ibagbagam? Ibagbagak no anya tinadlaw ko kadagiti sinangputan tayo dito'y alugar. Kahit jak magustuhan ti jar ti daduma. Mabalin ka di. Si katirumbeng nga agbaliw. Si katayan ti parikot. Anya asyak ti ayan ti parikot nga ibagbagam. Talagamit. No saan ka kumaaman na kiapa? Saan tayo kumanga akar nga akar? Ay salbag ka kitday. Syak ti asawam. Ngam syak kitday ti pagsawam iti kas ha. Ay, agpaiso ti ibagbagak, Marta. Kunada nga ruden, maliklikan ti apa no ambum ti makikaaruba. At magta nakapasyar ka dito'y balay, anak ko. Nanang, Na, apo na yun day taasan na ay. jak maliklikan ti di agsen na ay nanang. Apay, gapo ka di manan iti asawam. Jak ilibak nanang. Ay, anak ko, anya ngay nga raod. Anusam ikagumaam apagbaliwan ti asawam. Talaga akasta ti aramidak nanang. Kastala ti biyag, anak ko. Naira na natumpungam day tay saan anasaya at ti ugali ng asawa. Ay ayatek ni Marta nanang. Iso nga aramidak ti amin tapnog baliw. Iso nga agan anosak. Ay rumbang laang anak ko. Kas itinakunakaon, kas talatibiyag. Bayam, tatulungan ka amang ikararag. Asapay lako ba, tagbaliw matlaang ang jay asawam. Anya kamatan si Kanilya. Nagdugyot ka. Ni, apay akastamot ti ibagbaga Marta. Kasano kuma ako na madugyutak ngay? Kat talaga mat, kita manday taadda iti igid ti kalsada nga imbel ng maunay. Marta, aldaw ti basura ita. Inurar ko laang mo ti basura di tabalay ket. Isimpam kumamot saan akasta nga insaltak mulatan dita. Ni, kano nasayaat mo ti pan nakaikabil ko iti basura? Awam mo ti parikot. Anya na urnos nga ibagbagamot. Dugyot kakit di Galaskit gaya man ti ugali da Marta. Ay, nakarula kay. Pinagsasawan nakit din. Dugyot, kinon ko na nakit di kanyakon. Na, una yan. Naimbaglaangan ata na ira na nga awan tinakangag iti imbagana. Nakababai nakit kuman. Mapampanagnagakon italakay. Ti anya, Nelia. Mapampanagnagakon ti atap ko. No apay anamin anon ngay makarda iti pagabangan. Saan nga amo ni Marta ti makikaruba lakay? Man nakiapa, iso akas di akanayon nga umakar iti pagabangan. Anya kamutin, Marta. Aramidem manin tijak kayat. Na, anya maninday ta nga ibagbagam si Kalino. Naamuak nga idi na minsan, pinagsasawam ni Nelia akaaruba gapula ang iti basura. Kasano ajak pagsasawan ngay, kat insaltek na matlatan ti basura na dita paraangan, di naman la in your nose, nagdugyaw. Ay, sana kasta tinaidanon kanyak anapasamak. Naisimpa ka no ti basura da Nelia di tarwar. Inruar daga puta aldaw ti koleksyon ti basura, ng pinagsasawam latta. Ay sana pud no day tanamam. Anya ko maaga po pagsasawak, no naurnos ti panangikabil na iti basura da. Alalala. Palabsan tanday jay anapasamak. Ngam ti inaramid mo kin ni Josie di tasango ti pagnanaadan tayo. Anya ngay, ha? Apay day di Jose. Pinagsasawam ka no ta di nakapinadawatan iti buggoong. Kasano ajak pagsasawan kat imot mat ngamen, para bugoong lang, iyimot pa'y buwisit a babae. Ay, unay kameten ay Marta. Imbaga na kano anaira na nga awan met buggoong na, ngam pinagsasawam latta. Anya nga awan bugoong na? Imot kit di talaga day di ajusi Imbagak pa'y asukatak metlaang, taawan lat oras ko amapan gumatang ijay tersena, ngam di naklakit din inikan.
Ay, puisit kit ni Daya Jose. Digusak topay iti bugoong tagungguna na laki nga rudan. Nasaya at naranaan ka dito, Kaloy. Kabsat Linaw. Kinapudno na. Mababainak gapo iti inaramid ni Marta nga asawa ken ni Nelia nga asawam. Naklatak nga ron. Di nasao kanyak ni Nelia pinagsasawan ka no ta asawam. Gapo lang iti panangiruar na iti basura may. Nabayag kami dito'y Linaw. Italang nga dati nangaramid iti kasya iti asawak. Isong haro da siya kung ti agkidkid daw iti pamakawan. Ay na, kinapudno na. Dayta talaga ti parikot. Dayta ti kang runaan arason no apay nga akar kami nga akar iti pagnaidan. Ah, Man nakiapa ti asawak. Di na ammo ti makikaarro ba? anya? Dayta ti agpayso Kaloy. Ay sus, parikot talaga day talinaw. Takunada nga rudain. Maliklikan ti apa, no ammom ti makikaaroba. Kanayon mo't nga ibagakkan ko na dayta, ngam di na mo't ipangag. Iti na kita akaruba. Kunamlan asino da. Naimbag kumamot no saan ida apada amang urkurangas. Ay, anya ka di man ti bagbagam aya Marta. Dagiti kaaruba dito buisit damin. Awan pa'y serserbida. Ay, anya tinapasamak aya. Ni bakit huli nga? Bulod a bulod iti daspan. Di lang mapain. Ah, day talaan ti pagmurmuryutam. Gapot a binulod ni nanahuling ti daspan. Katuan, masyudot ak nga rog. Mabwisitak a talaga. Ay, Linaw. unay kameten aya Marta. Para daspan laeng agmurmuryot kan? Mabwisitak nga rog. Apay adida gumatang iti daspan datap no sa andang agbulbulaw. Anya kameten aya. Nagbiit na pailaeng dito'y alugar. Ngamdandanin nakaapam amin a kaaruba. Iso dati mga apakanyak. Saan asyak ti mga apakadakwada? Oh, imbagak meten kan ka. Maliklikan ti apa no ammum ti makikaaruba. Oho, adulaman! Jakla pagan ano ti makikaaruba kadagiti buwisit alumugar ditoy. Buwisit damay! Ay, husto ka din aya. Pangasim kumamot Nabannog akon nga akar. Sapay la ko mananang tamaan usakpay. Sapay la ko matay kanak pa itikirad kan pigsa ti pakinakam ti namarswa. Ay, una yan. Kabailam day ta, anak ko. Kumananang, Buwisit kayo kit yaman! Kunamlan asino kayo alumugar ditoy! Agpapada tayon tumit lang nga marigrigat! Ay, makapasoron kayo! Naimbag kumamat no baknang kayo taisaw! Buwisit kayo amain! Marta! Ah! Apa yun? Anya ti mapaspasamakan ka? Apa nga daka dito nga agngiw-ngiwat? Ay, masurunak ka dagiti agindag iti dayto a lugar! Buwisit damen! Awan pa'y limpyo kadakwada! Buwisit da! Ay, talaga ajakon maanusan da ito'y. Saan na pulos? Ha? Linaw! Sa dino ti papanam! Linaw! Ladingit at Marta balasang kaw. Ngam saan ba't ngay may diti balay dagiti agaamam? Napananda nga rudan ngay nanang. Diyak mo Ang apay aya. Anya tinapasamak. Kuha nanang. Ay, amuklatan. Gapo taman na kiapa ka, balasang ko. Nanang. Apay nga minaya akasta ka. Saan ama ibagay iti lang am ti kasta nga ugalim. Nakaumma ka. Nga mapukaw ti kinaumam no makiap-apa ka. Namin anon nga imakar kayo iti balay. Tamin apapanan nyo, ada makaapam. Kat dayta ti parikot kun ka ti anak ko. Idi pay lang nga ibagbagami kan ka. Malikli kan ti apa. No ammom ti makikaaruba. Ngam di na kami mo't ipangpangag. Nanang, tulungan da ko bamot Naskan nga agsubli kanyak dagiti agaamag. Ikarik nga agbalbaliw ako. Basta agsubli da kanya. Ala, tulungan ka. Ngam sapay la kumataag baliw kan at talaga balasang kaw. Ikarik nanang. Basta agsubli kanyak dagiti agaamag. Sige,
Sa pulon ta dagiti agaamam. Katong palom kumati karen, tapno agulimag kayo mutan. Kastala ti biyag, balasang kao. Ditan gagayem ti naggibusan ti pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Maliklikan ti apa no ammom ti makikaruba. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken itimot direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami itingkay panagdengeg.